Мин аатым уолум Арсентьев Бүөтүр Петрович диэммин. Бу Яннисха алгыһытабын. Үлэлээбитим алта сыл буолла. Быйыл сэттис сылбын киирдим. Бу 5 сыл оҕотаан ырыттым. 100 1,5 үс сылгыны көрөн олордум. Оттон былырыын бу Хандрамектар кыттыһаннар аҕыс улаханы биэрэннэр инникитин иккиэ буоллубут. Ол иһин билигин 200 биэһинчэ курдук сылгылаахпыт. Этэҥҥэ иһин этэҥҥэ үлэлээн оттоон-мастаан айылаатыбыт. От үүммэххэ дьэ кураан моҕо буоламмыт. Хата атын, атын хаһаайыстыбаны, үрүйэ хаһаайыстыбаны кытта кэпсэтэммит отпутун-маспытын булуннубут. Убаан алабыт ол үүммэххэ кууран хатан олох мөттөөх от үүнүүтэ. Уонна эһиилгэттэн сиик саптарыытын аҕалыахха наада эбит. Сааскы хаас эрдэттэн бааһыналар хайыта барбыттарын тараан сир сири-уоту өссө күрүөнү эбэн биэриэххэ наада эбит. Поселковайы күүһүрдэн сиэмэ дуу туох тыаһаммыт бааһынатыгар. А так сылгыбыт тыйдарбытын хаайан эрэбит. Бу 160 гаалаах бааһына былырыын күрүө оҥорбуттар онно ити мурдугун быстылар, сенажтаатылар, зеленкалаатылар. Уонна дьэ сүүсчэкэ тыйдаахпыт. Ону дьэ аҕалаан эрэбит бу кыс хаар түһүө иннинэ бүтэриэ тыыппа. Оо, хаар түстэрэ пока улахан тубайбытын хантан да буларбыт мустуктардаах буолар ол. Иккиэйэх киһи сүүс тыйы көрдүүр диэн ыарахан буолуо. Дьоннук олунна.